Sut wazul, at wazul, azul fell-awen s umata. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen deg uṭṭun nniḍen n tiɣri n umedyaz, d imedyazen nniḍen umu nṛeggem ad d-ilin yid-neɣ. Ass-agi, atnih dagi yid-neɣ, ččuren-aɣ-d tawwurt, nefṛeḥ yes-sen aṭas, mačči d kra. Tikkelt-agi, newweḍ almi d taqacuct ihin akkinna n tmurt n Leqbayel, nerza almi d Tubiret, anda fkiɣ tinnubga i Muḥemmed Neccaf, d mmi-s n At Rgan, acku yettidir di Tubiret. Ad s-iniɣ ɛeslama-inek. Azul fell-awen, azul fell-ak a Ccix Ḥsen, azul i yinebgawen i d-yusan ass-agi. Tanemmirt ɣef lɛerḍa, s rrbeḥ d ameqqran i d-usiɣ. Tuklaleḍ-tt ay aḥbib, acḥal ayagi la nqeddec akkenni, meɛna almi d ass-agi i yekteb ad d-tiliḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Kemmleɣ daɣen tirza-yiw, ddiɣ d yifrax, d yitbiren, d iferṭeṭṭa, almi wwḍeɣ ɣer tmurt n At Yiraten. Dinna mlaleɣ-d daɣen yiwen ukud qedceɣ ugar n 30 n ssna-agi. Wass-agi atah dagi yid-neɣ, donc wwḍeɣ ɣer Tewrirt meqqren di Larebɛa n At Yiraten, fkiɣ tinnubga i Ɛmiruc Malek, i d-yellan ass-agi dagi yid-neɣ. Wa ɛeslama-inek. Azul d ubɣur, akken tḥemmleḍ ad d-tiniḍ, a Jeddi Ḥsen. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah s lferḥ d sser d liser ad nekcem s ixxamen n wid i ɣ-d-ittwalin. Nessaram ḥellu s lemɣawla i imuḍan. Ad ten-d-yazen Rebbi ḥellu s lemɣawla. Tanemmirt-ik, Ɛmiruc, u tanemmirt i kunwi i d-yettɣaman yid-neɣ yal ddurt di nnuba isefra, anda akka i d-nettawi awal d imedyazen-nneɣ si yal tamnaḍt u yal isental i ɣ-d-ttawin. Donc, ad nebdu awal akked umedyaz-nneɣ Muḥemmed Neccaf n At Welḥaǧ seg At Rgan, i yettidiren di Tubiret. Kečči d amedyaz, ass-agi aql-ak retraité, donc d lawan n usteɛfu. Meɛna di lfenn-agi ur cukkeɣ ara yella usteɛfu. Ulac, ma uɣaleɣ-d les origines akken neqqar, luleɣ i taddart n At Welḥaǧ. Mbeɛd kecmeɣ-d ɣer yiwet n taddart anda llan la source n Lalla Xdiǧa, At Yiɣil. At Yiɣil. Rebbaɣ-d dinna. 73 kecmeɣ-d ar Bwira, à ce jour. À ce jour, Allah ibarek, d ayen igerrzen. Dɣa deg useggas-nni n 70 i tebdiḍ akkagi tessefruyeḍ ula d keččini? Voilà, comme nqeṣṣer ɣef annect-agi, yella uẓar-agi di la famille-nneɣ, llan les parents yesɛan déjà, ama d snitra, ama d isefra-agi. Donc, ur ẓriɣ amek i d-ufiɣ iman-iw ula nekk di ccɣel-agi, mebla ma faqeɣ. Mi d acu ɣef i turiḍ tikkelt tamezwarut? Tura ad d-iniɣ asefru amezwaru, ur cfiɣ ara, mi llan isefra uriɣ-ten, umi neqqar les neuvains, xaṭer ass amezwaru nsell bezzaf Si Muḥ Umḥend. Ah, safi, d netta i yellan d aɣerbaz-nneɣ. Donc isefra-inu imezwura akk bnan ɣef lqaleb. D aɣalib-agi n Si Muḥ Umḥend. Cfiɣ kan yiwen usefru, mačči d amezwaru, di teswiɛt-nni uriɣ-t, ass-agi ma t-id-ɣreɣ, qqareɣ-as, est-ce que d nekk i t-ixedmen? Zemreɣ ad t-id-awiɣ tura. Dɣa, serreḥ kan yes. Qqar-as, akka d-cfiɣ di lmeḥna, akka d-necfa d ttexmam, izdeɣ-aɣ leɛḍam, izdeɣ deg uxxam-nneɣ. Nɛic amɛic asemmam, a ddunit wi d-yaram, meẓẓiyet tweddreḍ-aneɣ, baba-tneɣ ɣer nessaram, a ɣ-yexdem lewqam, ula d lɛid yeǧǧa-yaɣ. Pourquoi? Tusa-d lɛid, ur d-tusi ara lmanda-nni n wul tettas-d. Ah, bah, voilà, twalaḍ dagi. Yuɣal ḥerkeɣ s wannect-agi. Donc, ass-agi ma t-id-ɣreɣ, d wagi i k-id-isneṭqen, u twalaḍ yettwabna ɣef ṣṣenf-nni n Si Muḥ Umḥend, AAB, yerna yesɛa tesɛa yifyar. Eh ben, voilà, cwi tneṭqeḍ. Neṭqeɣ-d, u dɣa d-qqreɣ wagi d amezwaru. Mi gar imezwura. Gar imezwura. Ass-agi aql-ak dagi yid-neɣ, ad k-id-walin wid iḥemmlen tamedyazt, wid ixeddmen tamedyazt, wa nissin ugar fell-ak, imi akka yal amedyaz d aɣerbaz, yal amedyaz d inigi n tallit-is, d asǧernan n temnaḍt-is, akken daɣen d lemri n tmetti-is. Ad nuɣal ɣer gma-tneɣ Ɛmiruc, ula d netta, ugar n 30 sna-agi di leqdic-agi adelsan, d win i d-yettheggin aṭas n lecɣal, ama d tifaskiwin, ama d timliliyin, ama d timliliyin n tmedyazt, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, nemlal ahat ugar n 1000 iberdan. Akka, Ɛmiruc? I kečč, amek tebda teqsiṭ-ik akked wennar-agi n lfenn? Nekkini, tella Radyu Tamaṭ Afusin. Ah, bah oui. D tinna i d lakul-nneɣ zik. Nekkini, kra n temẓin asmi d llufan, dinna akk i d-jebdeɣ, akked mi lliɣ d anubi, ssinna akk i d-jebdeɣ aṭas n tɣawsiwin. Cfiɣ asmi d-nedhen, winna Si Smaɛil, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Cfiɣ akka asmi k-yenna Sliman Ɛazem, yewweḍ leɛfu ssmana-yagi. Qqiment-d tegnatin-nni daxel n lmux, deg wallaɣ-iw. Syin akken tella weltma tameqqrant, teɣra di Ɛumer Rasim. Dagi di tmanaɣt? La Place Hoche, iman tella ila umaṭṭaf wis tlata. Découvriɣ-d meḥsub nekk radio, meḥsub ccɣel texdem deg-i lebɣi-s. Illa ntabaɛ timliliyin n Belɛid, Belɛid Tagrawla, fin nettsellim dɣa, d ameddakel-nneɣ. Netta d Sidi Ɛli akked Manṣer, fkan tagnit tikkelt tamezwarut, usiɣ-d ass n 4 di yebrir 1989. Dinna ttekkaɣ deg yiwen, amek ad d-iniɣ, concours. Timzizzelt. Timzizzelt, udem ar wudem. Wwiɣ-d, fkan-iyi-d arraz amezwaru. Mi dɣa win i k-t-id-yefkan, ahat yeqqim-d d yiwet n ccfaya ur nettruḥu ara akk si lmux-ik. D Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Yidir Cariat, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, donc teqqim-d akkenni. Syin akkin, mbeɛd ttwaɛraḍeɣ, yuɣal d ajeǧǧiḍ yelhan, syin akkin neqqar-as, Ah, bah oui, safi. Nedda deg ubrid-agi, u dɣa nekk yid-k nniɣ-d, d lesnin ayagi-nni deg mi nettemlili di leqdicat idelsanen, d ayen yessefraḥen aṭas. Daɣen ula d kečči txedmeḍ après daɣen di ṛṛadyu, ukud txedmeḍ? Akked Gerruj Rabaḥ. Eh ben, dɣa d yiwet n tedwilt umi d-nesmeḥsis, dɣa anda i d-ttasen imedyazen. D tin i d-yeǧǧan aṭas n later ɣer imsefliden, ɣer imedyazen, d ayen i yessefraḥen aṭas. Ma daɣen Ɛmiruc ur yeqqim ara kan deg wannar-agi, yekcem ula deg yiwet n tfaska tagraɣlant i yettwassnen mliḥ dagi di tmurt-nneɣ, tafaska umi qqaren Raconte-Arts. Raconte-Arts si 2004 alma d 2013, lliɣ gar wid i tt-id-yesheggin. I tt-id-yesheggin. D win d aɣerbaz daɣen aṭas i d-gummeɣ sinna. Ad s-rreɣ tajmilt i Ḥasan Meṭref, axaṭer ula netta, cfiɣ, yella-yaɣ yesselmed-aɣ, nexdem yiwet la formation, d amektabu, leqdic adelsan. Netta ihḍer-aɣ-d ɣef Makan Laranko, zimi i d-qqareɣ tiktiwin akk, yenna-yak, Makan Laranko-agi, c'est quelqu'un, il part de l'empirisme. Tirmi, meḥsub, bla n ddunit, d lakul n ddunit, netta i d-ijebden akk ilmeẓyen i ikecmen ahat gar ubrid di teswiɛt-nni, yerra-ten akk, c'est des cadres du comité du Parti communiste soviétique. Ça veut dire, acu tezmer ad, ma akken aɣerbaz n ddunit. Xaṭer tella la théorie telha, mḥala daɣen aɣerbaz. Ayen ad d-idireḍ. Ḥasan d yiwen, yeɛni, meḥsub i yesɛan, yeǧǧa-d limaṛa deg-i, voilà. Donc, sin akkin, Ba Ḥasan Meṭref d yiwen n umeddakel i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Netta daɣen, ula d nekk ddreɣ-d aṭas n tirmitin yid-s, imi nekk d win i yeddren yakk tifaskiwin n Raconte-Arts. Nekkini, tagini, 1994. La formation ki xedem, donc, mais nekkni nekk ddiɣ-d yakk d Raconte-Arts, segmi yebda almi d tizrigt-agi taneggarut i d-yellan di Ssaḥel, d yiwet n tirmi ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ ula s imelyaṛen, d ayen i ɣ-yeǧǧan nemlal, nessen, nelḥa, neẓra, nwala. Donc, Ɛmiruc, d acu tenniḍ dɣa di tirmit-inek akked Raconte-Arts? Ad d-iniɣ tirmit, teẓriḍ, Ḥsan, la tagi tegna, meḥsub, ntettu kullec, c'est l'expression culturelle dans toute sa dimension. Nettɣimi, teɣriḍ ttasen-d si yal tamurt, Ah, bah oui. Ddurt, d 10 ayam-nni ntettu lehmum-nneɣ, nlehhu-d yis-neɣ. Voilà, d aɛawaz, nettmeslay, meḥsub, dinna d-nettleqqim tamusni, dinna aṭas n yimdanen i nessen, aṭas i d-newwi, aṭas i d-nelmed, voilà. Donc, ahat, yella d annect-nni akk i ɣ-yeǧǧan ad naẓ ɣer zdat, ad d-nemlil ass-agi, ad d-nehder ɣef ccɣel-agi. Dɣa ula di tfaska-agi n Raconte-Arts, tamedyazt tesɛa aḥric ameqqran, imi aṭas n imedyazen i d-yettasen si yal tiɣmert n tmurt-nneɣ neɣ tiɣmert n ddunit. D ayen i ɣ-yessefraḥen mliḥ, tettili-d tmeddiyin n tmedyazt, tettili-d uzenzi s ubuddu, asenɛet deg yidlisen. D ayagi i ɣ-yessefraḥen mliḥ, tirmiyin daɣen, axaṭer, ma d-nniḍ les regards, croiser les regards, timuɣliwin, ma d-yas yiwen si tmurt n Tefriqt, neɣ ad twaliḍ dinna, teẓriḍ, meḥsub aɣalib-nni yesɛan tamuɣli-nsen ɣef ddunit, ɣef temsal n ddunit. Ssin i d-yettagem bnadem. D ayen i ɣ-yesṭurrucen mliḥ. Akka akka. Twalaḍ di tezrigt taneggarut, usan-d ula d les Kanaks, usan-d aṭas n tmura, u yella daɣen yiwen umeddakel-nneɣ i d-yettasen toujours ɣer Raconte-Arts, u yeǧǧa-d later-nneɣ. Denis Martinez. Denis Martinez, puisque yettekka ula d netta, dɣa gar tlata d-isbedden tafaska-agi. Yella Ṣaleḥ Silam daɣen, Ṣaleḥ Silam, Allah ibarek. Yella daɣen yiwen le conteur, wagi d Joris Mabiala, ɣef i ttsellimeɣ. C'est un grand conteur. Aṭas i d-yewwi i Raconte-Arts ula d netta. D ayen yessefraḥen. I keččini, a Dda Ḥmed, a Dda Muḥ, truḥeḍ-d ar Raconte-Arts neɣ leɛmer? Kra tegnit bac ad d-aseɣ. Ncallah, di tezrigt-agi i d-iteddun, ad tiliḍ yid-neɣ, wa ad twaliḍ d acu i d Raconte-Arts. Ẓriɣ belli ad tferḥeḍ mliḥ, mliḥ. Nekk dɣa yal tazrigt n Raconte-Arts, ssufuɣeɣ-d amud amaynut, akka, bac ad s-necfu, wa ad t-ẓren daɣen wiyaḍ. Lukan Ɛmiruc, akin ad ɣ-d-teɣreḍ yiwen usefru. Anwa asefru ara ɣ-d-textireḍ? Tura qbel ad d-hedreɣ ɣef usefru, ilaq ad nemmeslay ɣef Wala ad d-nezzi ɣur-s, tura ɣer-aɣ-id yiwen usefru. Ad d-ɣreɣ, anwa ad d-ɣreɣ? Wagi n Massa Fayza Ɛemruc, d Mass Ɛzizu, setti-s n Saɛid Ɛebdelli. Dɣa nettsellim fell-as, gma-tneɣ Saɛid. Ɛerḍeɣ-t-id yakan ɣer tedwilt-agi. D yiwen umedyaz i ixeddmen lḥaǧ lɛali, yesɛa daɣen yiwet n tektabt umi isemma Tidwirin. Yettekka-d ula d netta, dɣa imi k-yehwa ad nehder ɣef tektabt-agi i d-theggaḍ. Tagi, isem-is Asefsu n tmedyazt, un florilège de poésie. Dagi d taktabt i d-ihegga gma-tneɣ Ɛmiruc Malek, d taktabt deg yellan, acḥal n yimedyazen i yellan dagi? 39. 39 n yimedyazen, s tmaziɣt, s trumit, yakk d taɛrabt. Acḥal, donc, n yisefra i terriḍ daxel? 82. 82 d asefru. Yal amedyaz acḥal i d-yefka n yisefra. Dɣa ula d nekkini ttekkaɣ-d di tektabt-agi s tlata n yisefra. Awi-d ukan, imi leqdic yecban wagi neḥwaǧ-it mliḥ. Ma ad naf akkagi adlis ara yesduklen aṭas n yimyura si yal tamnaḍt n tmurt-nneɣ, llan wid yellan dɣa di lberrani, d tagnit dɣa ad myussanen imedyazen-nni, d tagnit ad d-binen isefra-nni. Ayɣer ala, mi ara d-naf akkagi win iqeddcen di ccɣel-agi? Asteqsi-inu, Ɛmiruc, ɣef tektabt-agi, asmi tebɣiḍ ad d-txedmeḍ ccɣel-agi, est-ce que mi tenniḍ akkagi i yimedyazen ma d-ttekkin di tektabt-agi, amek i tella tririt-nsen? Uqbel aya, Ḥsen, nekkini ttamneɣ, yal tirmi ad txedmeḍ, ilaq ad d-teǧǧeḍ later. Ah ben oui, voilà. Wagi ilaq. Nekkini, di tmuɣli-inu, nekkini yesɛa azal ameqqran. Wid akk seg leɛraḍ qeblen-d, ahat yiwen neɣ sin ur d-nerri ara. Maɛlic, voilà, déjà, mi ara nwali annect-agi, wansi-ten akk wigi d-yettekkan di tektabt-agi? La, si ccerq, si lɣerb n tmurt-nneɣ, llan wid umi llan di lberrani. Llan di lberrani. Ama Zeynep Leɛwej, tella Juhar, tella Malika, isem-is akken, iɛreq yisem-is, Mellal, d waṭas nniḍen. Abba, tanemmirt-ik. Ttmenniɣ d akken ad d-ilint dɣa akkagi, s leɛtab i d-tusa Ḥsen, daɣen ilaq ad d-nini. Ulac ur d-yettasen mebla leɛtab. Ala, ilaq ad ẓren imeddukal-nneɣ imsefliden d ṣṣeḥ, mi ara txedmeḍ leqdic-agi i tmetti, mi ara ilint leqdic i tmetti, les activités d'utilité publique, ur nesɛi ara les subventions, ur nesɛi ara kra. Wagi d ugur ameqqran. D ugur ameqqran, axaṭer mi ilaq ad tesɛuḍ tabɣest mliḥ mliḥ, tettili ciṭuḥ tidderwect-nni i ɣ-izedɣen. I ɣ-izedɣen. Dɣa d tiɣri i wakken, yeɛni, axaṭer bac ad txedmeḍ, nekkini seg wid yettamnen, ilaq ad txedmeḍ lḥeǧa zeddigen. Ad t-id-tawiḍ, wwiɣ-d yakan tiwlafin n yal amedyaz, i wakken, yeɛni, meḥsub d limara, ad yeqqim, ad yeqqim. Akken imeɣri, win yeɣren asefru-nni, ad yesɛu yakan, ad iwali udem n win akken i t-id-yuran, u daɣen yiwet n tegnit imi d-tessemlaleḍ aṭas n yisental, aṭas n yimedyazen, yal amedyaz neɣ tamedyazt n wansit, aṭas n lecɣal i d-yedduklen deg yiwen n lweqt, u ad ten-yaf akkagi yimeɣri amzun akkenni d tibḥirt n wawal i yellan zdat-s. Yettɣimi-d laṣer, yerna awfan Rebbi, axaṭer nekkni, am wakken teẓriḍ, yal kra i yettwannan di tmetti-nneɣ yiwen n lweqt, seg uqemmuc ar umeẓẓuɣ, tura ilaq ad ncemmer, ad nbegges i wakken, yeɛni, yal tirmi, ad s-nefk azal-is. Ad s-nefk azal-is. Annect-agi ur d-yelli ara bla afus n tallelt ameqqran n gma-tneɣ Remḍan Ɛebdenbi. Aba ḥbib-nneɣ, fin ttsellim. Aṭas, aṭas i t-sɛetbeɣ ula d netta, ila Dda Ṭaher Belsaḥa. Ttsellim fell-as ula d netta. Voilà, donc, qedcen aṭas, aṭas. Tella weltma-tneɣ Keltum Tfus daɣen, nettat i d-ixedmen la préface. Allah ibarek. S tutlayt n trumit, tella Werda Bazizi, Bazizi Crif, i nettsellim fell-as ula d nettat. Donc, i keččini, a Dda Muḥemmed, lukan, acu tenniḍ di tirmi-agi-nni? Akkagi ad d-tesdukleḍ aṭas, 39 n yimedyazen, yal wa ansi-t, yal wa f acu yettaru, deg yiwet n tektabt, ad tt-id-nefk akkagi d tunṭict i yimeɣri i iḥemmlen ccɣel-agi. Déjà, mi walaɣ ccɣel-agi, bɣiɣ ad hedreɣ fell-as, parce que aql-i ttekkiɣ déjà deg yiwen n ccɣel i yellan yettwaxdam di Fransa, ixdem-it yiwen, c'est un proche, yettili-yi, Gaz Mɛemmer. Aba, Allah ibarek, ttsellim fell-as, aba. Gaz Mɛemmer yettili-yi, yella même yesɛa asenfar, ma seg Mar Mbarek tani, normalement yesɛa asenfar am wagi. Am wagi, Allah ibarek. Ccix Ɛmer-agi, atan yettɛaca di Fransa, Gasem. Ixdem waqil zuked 22 n yimedyazen deg-s. Bada yella Mass Babu, nekkini, d wiyaḍ. Allah ibarek. Daɣen, tella yiwet n tmedyazt ara cekkreɣ mliḥ, mliḥ, syagi. Dɣa d yiwet n tmedyazt n Tubiret. Tagi d weltma-tneɣ Ḥanan Maḥuc, tesɛa yiwet n tesɣunt n tmedyazt anda i d-tjamaɛ aṭas n yimedyazen. Dɣa ufiɣ-k di tesɣunt-agi. Ufiɣ daɣen winat, isem-is akkenni, Saɛid, neɣ n Bwira. Saɛid Ucemmuṭ. Saɛid Ucemmuṭ amecṭuḥ. Iɛedda dɣa dagi ula d netta. U tesda-yi-d ula d nekkini di tesɣunt-nni. Akken i tt-weɛdeɣ ula d nettat ad d-tili dagi, imi d yiwet n tmedyazt i yettarun s teqbaylit, u tettaru s taɛrabt daɣen. Mliḥ. Donc, serreḥ-as-d i usefru, ihi, atan di lxaṭer. Atan as da Saɛid, axaṭer, voilà, neḥseb ɛziz-as, teǧǧa-d limara deg-s, yenna-ak, voilà, ilaq ad t-id-ternuḍ, nerna-t-id s rrezg. Limmer wa ɛzizen ur yemmut, yili yedda-d d imsewwqen, ad d-yekkes asigna d tagut, ad yezwir mi ara d-nefqen, yessetma wagi d zzher, yal wa s wass i t-yettwaqqen. Limmer wa ɛzizen ur yemmut, yili yuɣ-d tayuga, ad yekrez, ad nerwu lqut, fell-aɣ ad yekkes ccedda, tura dayen, ay ul ttut, imi akka i tebɣa twenza. Limmer wa ɛzizen ur yemmut, yili yedda d wayetma-s, ad yekkes asigna d tagut, ad yessefreḥ dderya-s. Yessetma wagi d zzher, wa yerbeḥ wayeḍ teɛkes-as, wa yerbeḥ wayeḍ teɛkes-as. Limmer wi ɛzizen ur yemmut, yili yecbeḥ axxam-is, ad yekkes asigna d tagut, ad yeṭṭef deg Rebbi arraw-is, win yesɛan baba-s cfut, yečča zeddiget ur tumis. Limmer wa ɛzizen ur yemmut, yili yezla-d deg wass n lɛid, ad yeffeɣ lewǧeh s ṣṣut, tarwa-s ad slen ajdid, cfut tagmat, ḥkut, di leɛwacer nesla ajlid. Nesla ajlid. Tanemmirt-ik, tanemmirt i gma-tneɣ Saɛid Ɛebdelli, i ɣ-d-ijemɛen asefru-agi, imi d asefru i d-yewwi ɣer yemma-s Ɛzizu, akka, seg yimi ɣer tmeẓẓuɣt, meɛna tella ccfaya, i ata yewweḍ-d almi d dagi ɣur-neɣ. Keččini, a gma Muḥemmed Neccaf, daɣen, akka, gar icennayen i tḥemmleḍ? Ccna n teqbaylit s waṭas, walakin mmaleɣ aṭas Ayt Mengellat, Ɛetmani, Sliman Ɛazem, Ṭaleb Rabaḥ. Ṣafi, l'équipe-nni iqburen. Neɣ akken i k-d-ḥkiɣ akken di les coulisses, même kra tgiṭart-agi d taqdimt, ma tt-samiɣ tetteddu di Ayt Mengellat, ur ẓriɣ ara amek yenṭeḍ di lexyuḍ. Tetteddu-d yid-s. Eh ben, ṣafi, tetturareḍ akkagi ciṭuḥ. Cwiya kan, sṭenṭen kan, neqqar. Yani kan Mi tessefraḥeḍ iman-ik. Oui, ttɛemmareɣ ssuq. D ayen akk i d ṣṣeḥ, d ayen akk i d ṣṣeḥ. Gma, i ma nuɣal ɣer f acu tessefruyeḍ? Nniɣ-ak-id Ccix Mass Meḥruc, nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as, i Radio Soummam. Yenna keččini, Muḥemmed Neccaf, isefra-inek xelḍen, un peu de tout. Ṣafi, d abu mexluḍ. D abu mexluḍ. Eh ben, ṣafi, sumeɣ akk. Si mkul tibḥirt tajeǧǧigt. Voilà. Eh ben, d ayen yelhan, yelha akkagi, mi ara nettaru yakk ɣef wayen i ɣ-d-yezzin, ɣef wayen nettwali, ɣef wayen nettḥussu. Lukan ad nɛeddi tura ɣer usefru nniḍen, ɣef wacu ara ɣ-d-tessefruḍ? Sɛiɣ yiwen usefru qqareɣ-as Ijujaḥ n tmes, d tajmilt. Ah, Ijujaḥ n tmes. Tajmilt i wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel, surtout aseggas, di le mois de, voilà, 9 août, tebda taluft. D acu kan, qbel ad ɣreɣ asefru-agi, ḥemmleɣ ad bduɣ s yiwen usefru kan d amecṭuḥ. Maɛlic a gma. Qqareɣ-as: abrid-iw si Tubiret, ɣas d akessar d usawen. Wwiɣ-d awal n tidet, s lferḥ i d-rziɣ ɣur-wen, nebɣa ad tgerrez tqaɛet i yettmaččan d ulawen. I yettmaččan d ulawen, aɛebbuḍ d war nnif, ɣas ma d seksu s ibawen, ur d-cligeɣ deg ukanif. Ma yella ḍsan wudmawen, ččiɣ neɣ qqimeɣ kif kif. Tanemmirt-ik, ad k-iḥrez Rebbi, u mreḥba yes-k. Dda Muḥemmed Neccaf, mi waqila tesɛiḍ isem nniḍen? Deg uxxam, Ɛmer. Ah, Ɛmer Neccaf, donc win ur d-neɛqil ara Muḥemmed Neccaf, ad iẓer belli d Ɛmer Neccaf, d netta ay d netta, d Ɛmer ay d Muḥemmed. Ẓriɣ belli mi ara k-id-walin, mi ara d-slen i ṣṣut-ik, mi ara d-slen i tmedyazt-ik, ad k-id-ɛeqlen. Serreḥ-as-id i usefru-agi di lxaṭer-nwen, kunwi d-ittɣimin yid-neɣ yal tikkelt. Ihi, asefru d tajmilt i wayen yeḍran di tmurt n Leqbayel deg unebdu iɛeddan, times iceɛlen. Semmaɣ-as Ijujaḥ n tmes. Taluft i d-yerzan fell-aɣ, labud ad necfu fell-as. Ceɛlen times akken ad nraɣ, ad aɣ-hudden ɣef lsas. Ijujaḥ yid-sen nettnaɣ, ncewwel am yiḍ am wass. Tebda iɣeẓran d isaffen, din din tewweḍ tiɣaltin. Tečča isekla iɣersiwen, la tlehheb tekcem tudrin, dinna rɣan yexxamen, tegla ula s terwiḥin. I Ǧamal buddeɣ ṛṛeḥma, yusa-d akken ad iɛiwen. Sbabben-as ayen ur nella, zzin-as am igerfiwen, nɣan-t ur yuklal ara, at wulawen, at wulawen qessiḥen. Tajmilt rriɣ-tt i baba-s, s tebɣest yessebɛed lfitna. D amdan i ifehmen aṭas, ansi i d-tekka tiyita, s tirrugza akked tissas, yeṣber ɣas tejreḥ tasa. Ṛṛeḥma i wid yemmuten, ṛṛeḥma i wid yemmuten ad sgunfun di talwit. Tujjya yakk i yimuḍinen, widak tḥuza twaɣit. Ṣṣber i wid d-iqqimen, ur ttru a taqbaylit. Ṣṣber i wid d-iqqimen, ur ttru a taqbaylit. Cfut, cfut a wid tt-iceɛlen, ayagi mačči d iseɣ. Tezgam-d mebɛid s wallen, la tettferriǧem deg-neɣ, amek ara yili uzekka-nwen, Rebbi ad tt-ifrun gar-aneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, ad fell-asen yeɛfu Rebbi i widak akk yemmuten, u ad yecfu Rebbi wid mazal uḍnen si tmes-nni. U tanemmirt-ik keččini, a Dda Muḥemmed Neccaf i ɣ-d-yusan si Tubiret. Ma nuɣal-d ɣer inebgi-nneɣ wis sin, wagi d gma-tneɣ Ɛmiruc Malek, ad nuɣal ɣer leqdic-ines si zik n lḥal, yella daɣen ixeddem les cafés littéraires deg winat di la Maison de la Culture n Tizi Uzzu, txeddmeḍ di le restaurant Aminal, gma-tneɣ Tufiq, dɣa ara nessenmer aṭas. Anwa i d amezwaru akk i d-tɛerḍeḍ ɣer le café littéraire-inek? Uqbel, yeɛni, ad d-rreɣ aseqsi, bɣiɣ ad d-iniɣ asefsu-agi n lehdat i wid tečča tmes. Ah, d'accord. Bac ad tedduḍ d gma-tneɣ Muḥemmed. Daɣen lehdat i xali Ɛebdelkrim Belkbir, d amejjay i yewwi aṭṭan n coronavirus. Yella Muḥend Waɛli Keẓẓar, ameddakel Samir Arqam, Crif, Si Crif Melbusi, akked Dda Muḥend Maɛlum, i yellan ɣef uqerru n ugraw Turit Meqqran, netta d Racid Mezdad. Voilà. Donc, nniɣ-ak-d anwa i d-tɛerḍeḍ tikkelt tamezwarut irkelli di le café littéraire i d-tettheggiḍ, d Yusef Mraḥi. Dda Yusef, fin ttsellim dɣa syagi. Ass-nni sɛiɣ, ugadeɣ ciṭuḥ amek akken yeffeɣ yakk leɛqel, as-qqareɣ tura, lukan ad xedmeɣ timlilit ur d-yettas ara lɣaci, neɣ ad d-yas lɣaci ad yili ur yettili ara inebgi, neɣ inebgi ad yili ulac lɣaci. Mi di taggara nella irkel, cfiɣ lliɣ ula d nekkini dinna, lliɣ nekk, lla Dda Yusef, telliḍ keččini, u llan inebgawen. Ass-nni kan, yeɛni, tusa-d yiwet tegnit, ass-nni i d-terza fell-aneɣ Massa Ǧuhra Mḥis. Allah ibarek. Axaṭer tbudd-iyi-d adlis-nni Taɛessast. D ayen i yeǧǧan, mbeɛd sin akin xedmeɣ-as asaru, xedmeɣ-as asaru ɣef tudert-is. Tajmilt-ik, dɣa ula d nekk ttsellimeɣ ɣef Nna Lǧuhra Mḥiz, cfiɣ yis i d-découvriɣ Malek Wari. Malek Wari. U cfiɣ dɣa d nettat i d-yewwin snat n tektabin-ines, tefka-yi-tent-id d arrazen, tewwi-tent-id si Fransa, wa s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt. D'ailleurs, cfiɣ d taktabt-nni, isem-is, Le Grain de la Melle. Non, winna anda akka s-yeqqar Poèmes berbères de Kabylie, akked tektabt-nni nniḍen, La montagne au chacal. Donc, tanemmirt-im, a Nna Lǧuher. Nessaram-as teɣzi n leɛmer. Ur ttuɣ ara, ad nessaram teɣzi n leɛmer d tezmert n tzemmurt. Akken tura ɣur ad nuɣal alamma d Muḥemmed Neccaf yakk d tfaskiwin. Acḥal n tfaskiwin deg i nemlal, yerna sliɣ akkagi d akken fkan-ak yiwen warraz un peu spécial. D acu-t warraz-agi? Arraz imezgi, g At Smaɛel Adrar n Fad. Arraz imezgi, axaṭer, zgiɣ ttruḥuɣ, Dda Muḥemmed yezga di tfaskiwin, ulac tafaska anda ur d-nemlal ara, ama di Tubiret, ama di Bgayet, ama di Tizi Wezzu, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. D acu i d-tewwiḍ, d acu d-tesfaydiḍ di tfaskiwin-agi irkul? Akka k-d-iniɣ, zik, mi bdiɣ di temẓi-inu, akka k-d-nniɣ, yuɣal asmi kecmeɣ ɣer Bwira d axeddam, ffɣeɣ i unnar-agi. I unnar-agi. Uɣaleɣ lhaɣ. Yewwi-k weɣrum, c'est normal. D aɣrum, lhaɣ d uɣrum, ur d-ufiɣ ara lmilyun-inu. Qqimeɣ balak kecmeɣ ɣer Bwira, uriɣ sin neɣ tlata les nouvelles. Donc, asmi d-uɣaleɣ en 2004, c'était avec Berbère Télévision. Allah ibarek. Asmi d-uɣaleɣ s annar, seg wasmi ur ḥbiseɣ. Asmi yexdem Muḥend Taferka, nettsellim fell-as. Nettsellim fell-as, oui. Yexdem un récital poétique deg Uqbu. Iɛawed-as i la Maison de la Culture Tizi Uzzu, ttekkaɣ deg-sen i sin. Allah ibarek. Donc, amikru amezwaru i ṭṭfeɣ gar ifassen-iw n Berbère. Ebba, d ayen igerrzen. Seg wass-nni, uɣalent kecment tfaskiwin, dɣa ssin ur serrḥeɣ ara akk i uɛekkaz. Ebba, d ayen igerrzen, u d ayen i k-id-yessawḍen ass-agi daɣen ɣer dagi ɣur-neɣ. I Ɛmiruc, d acu ara yini ɣef tfaskiwin? D aɣerbaz ameqqran. D aɣerbaz deg i d-nettaǧew yal tamussni. Acu la tɣus ur teẓriḍ ara Ḥsen, lliɣ nekkini xeddmeɣ la danse populaire, ccna-k aɣerfan. Ah, tagi ur sliɣ ara yes. Tagi tamezwarut, d tafaska tagraɣlant n ccḍeḥ aɣerfan i ttekkiɣ, umbeɛd sin akin, en 1987. Sin akin uɣaleɣ moniteur d amekfadu, sɛiɣ yiwet terbaɛt akkenni. Mais Ɛmiruc, dagi tɣelṭeḍ ciṭuḥ. Lukan di ɣeddiḍ meqqar ak-d-nawi abernus akked userwal aberwali. Ad tt-nerwi. Gma-tneɣ Milud ad ɣ-d-igerrez lmusiqa, wa ad tt-nerwi. Ih akka. Akka. Ih akka, Milud. D ayen igerrzen, ihi, qqimet-d yid-neɣ, ad nɛeddi ɣer tewriqt n udellel, wa d-nuɣal ad nkemmel awal d imedyazen-nneɣ. Muḥemmed Neccaf i ɣ-d-yusan si Tubiret, yakk d Ɛmiruc Malek i ɣ-d-. Tanemmirt imi d-teqqimem yakk d tewriqt-agi n udellel, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen d inebgawen-nneɣ n wass-agi. Ɛmiruc Malek i ɣ-d-yusan si Tewrirt Meqqren di Larebɛa n At Yiraten, yakk d Muḥemmed Neccaf i ɣ-d-yusan si Tubiret, meɛna netta d mmi-s n At Welḥaǧ deg At Rgan. Ad nuɣal alamma d gma-tneɣ Muḥemmed Neccaf, nehder-d seg-llina ɣef tfaskiwin, tifaskiwin aṭas n wayen ara d-tlemdeḍ dinna, ama d amedyaz, ama d acennay, ama win akk iqeddcen deg unnar adelsan, aṭas ara d-yawi. Nekk s timmad-iw, ayen i d-ḥefḍeɣ di tfaskiwin, d ayen ur zmireɣ ara ad d-ɣreɣ deg uɣerbaz. Ihi, farṣet tagnit, yal mi ara tili ka ṛṛeḥba tadelsant, ur zegglet ara, aṭas n leḥwayeǧ i tzemrem ad d-temlilem, aṭas n leḥwayeǧ i tzemrem ad d-tlemdem. Daɣen, gar yisefra i yura gma-tneɣ Muḥemmed Neccaf, mbeɛd mi ɣ-d-iɣra asefru-nni ɣef tmes, daɣen yura yiwen ɣef yiwet n twaɣit akken i ihuzzen taxelqit, d tinna i ɣ-yesḥejben azal n ɛamayen, nuɣal d aḍilli i d-nettḍilli. D acu tenniḍ deg-s, ay aḥbib? Yeɛni aṭas i t-yewwi. Aṭas i tewwi, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Wid ihelken, ad ten-yecfu Rebbi. Awal ɣer ɣur-k, ad d-teslem, ad d-twalim d acu d-yenna umedyaz, imi akken qqaren amedyaz d inigi n tallit-is, d amesǧernan n temnaḍt-is, u d lemri n tmetti-is. Ini-d, ini-d ay aḥbib, ini-d. Isqim-d d asmekti, donc coronavirus, neɣ Covid-19. Uriɣ fell-as axaṭer walaɣ amek i nedder tallit-nni. Ilaq ad d-neṭqeɣ. Asefru iqqar: Aṭṭan-agi d amaynut, neẓra yebda-d di Ccinwa. Inuda ur yeǧǧi tamurt, ama telluẓ neɣ terwa. Yessawaḍ alamma d lmut, yerna ur yesɛi ara ddwa. Wagi d coronavirus, akkagi i d as-semman. Win yeṭṭef ur d as-ixuṣ, ur yettili di laman, ineṭṭeḍ ula di lbus, icewwel tudert n wemdan. Yerra turin d axxam-is, dinna kan i yettnerni. Amdan ṭṭaqfen yidmaren-is, nnefs ur t-id-yettali, gar lmut d tudert-is, ɣur Rebbi kan i yettɛenni. Ay anect telliḍ i lhemm, tisuqas ɛeddant tilas. Iteddu izuzur ssem, ur nessin ula d ṣṣifa-s, aql-aɣ neqqim kan newhem, wissen ma ad yenger yiwwas. Taɛdawt ɣef ur nettezzem, yal wa iteddu weḥd-s. Yekfa wexmas d umsalem, d aṭṭan i nebɣa ad t-nekkes, ktilet tardast teqqimem, mulac beɛɛu ad ken-iqqes. Nnan-t-id imusnawen, nnan-t-id imusnawen, tezdeg teɣleb ayen illan. Zizedget ifassen-nwen, d nitni d annar iɣeblan, kemnet deg yexxamen-nwen, eǧǧet amenṭer d icilan. Tanemmirt. Tanemmirt, akka, acḥal nekmen, almi ɣ-yeɛreq wass d yiḍ, meɛna akka, d ayen i ilaqen i nexdem, d ayenni s i d-newweḍ ɣer wass-a. Ḥemdullah, ass-agi iruḥ, yekfa lhemm, ilaq ad nḥader, nḥuder. Yekfa lhemm fell-aɣ, aql-aɣ nɛawed nemlal-d, u ncallah lehlakat am wigi awer d-nnulfun, imi akken qqaren, tudert telha, labud bnadem ad tt-ifares. U tanemmirt i gma-tneɣ Muḥemmed Neccaf i ɣ-d-yewwin asefru-agi. U d akka, ilaq ad t-id-nesmekti. Ur ilaq ara nettu ansi d-nɛedda. Ad iqqim, c'est une trace. Ad iqqim d yiwet n tirmi i nedder, ilaq ad s-necfu wakken ma yella wacu d-yellan, meqqar neẓra amek ara neddu. Ad nuɣal alamma d gma-tneɣ Ɛmiruc Malik. I keččini, anwa asefru ara ɣ-d-tessefruḍ? Ɣef yir tamusni. Ah, tura, mi ara d-nini yir tamusni, aṭas n leḥwayeǧ i d-yeqqnen ɣur-s. Meɛna ad k-ǧǧeɣ kan ad t-id-tiniḍ d asefru. Qqaren-ak tamusni d aɣilif, tesɛa sin udmawen. Xaṭer d aɣilif-nni ara k-d-yawin macka, llant tikwal daɣen d lemɣiḍat. Akka. Awal ar ɣur-k, atan ihi usefru n gma-tneɣ Ɛmiruc Malek, umi isemma Yir tamusni. Tamusni-inem d aɣilif, yessuǧuɣ-d urrif, rniɣ-d nndama iḍulen, tadukli mi xir lḥif, amkan-is di rrif, rniɣ terwi iceɣben. A tin, a tin bliɣ s tayri-w, ḥudreɣ-am tiṭ-iw, mačči akka i teddunt temsal. Nekkini ddiɣ-am ul-iw, sekneɣ-am-id lesrar-iw, di tudert-iw giɣ-am azal. Ziɣ kemm tufiḍ lebɣi-m, temḥaṣafeḍ d ṛṛay-im, s laman, teǧǧiḍ-iyi deg uzal. Tanemmirt, d yiwet n tirmi i d-teddreḍ, ɣef i d-tewwiḍ awal s usefru. Yak akka, ula d keččini, mi ara waliɣ akkagi lebni n yisefra-inek, fehmeɣ d akken ula d keččini, Si Muḥ yeǧǧa-d lehḍer-is deg-k. Akka, akka. D ayen igerrzen. Ula amek ara. Exactement. Ladɣa imi kečči d win i yeddukulen, d win d imedyazen, d win i d-ixeddmen leqdicat i yimedyazen. Imi twalaḍ daɣen txeddmeḍ anebdu s tmedyazt d uẓawan, acḥal tura n tezrigin i iɛeddan? Tlata, ad teddu tis rebɛa. Ayɣer anebdu s tmedyazt d uẓawan? Axaṭer di tmetti-nneɣ, yal taɣawsa tcudd-d ar wawal. D ttrebga-nneɣ, d lemtul, d timɛayin. Ma teqqim tmaziɣt s wawal. D awal i tt-id-ijemɛen. D awal, ma akinin, uqbel ad d-tiniḍ awal bernis, iles-ik sebɛa iberdan. Awal ineqq, iḥeggu-d. Awal ma yeffeɣ am terṣaṣt. Donc, act-agi ukli, Tlata tfaskiwin i iɛeddan, agi anebdu n tmedyazt, anda tebdiḍ? Bdiɣ-t, tazrigt tamenzut, anda d-tella? Di taddart n Bujlil, di tɣiwant n Irǧen. Allah ibarek, dɣa d yiwet n tirmi lɛali, lliɣ dɣa dinna, ttekkaɣ-d, aṭas i d-yusan, ula d inezdaɣ n taddart-nni ttekkan-d akken i iwata, dɣa nettsellim ɣef yinezdaɣ n Bujlil, di tɣiwant n Irǧen, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. U sina daɣen tazrigt tis snat anda d-tella? Tella-d di taddart ufella. Ben, daɣen lliɣ ula dinna, dɣa akka, aṭas n imedyazen i d-yusan si yal tama, ama si Lezzayer, ama si Tizi Uzzu, ama si Bgayet. Dɣa kan ad d-iniɣ yiwet n tɣawsa, Ḥsen, axaṭer nekkni tamedyazt, ayɣer tamedyazt akked uẓawan, axaṭer icennayen akked imedyazen xeddmen akken ur sɛan ara tignatin ad d-mlilen. Sin akin, nxeddem taqenṭert gar tsutiwin, axaṭer nettawi-d isental ama d isaragen, axaṭer mačči kan, mačči kan d taɣuri n tmedyazt. Axaṭer ma twaliḍ, llan Smaɛil Aziki, yella Si Muḥ Mḥend, yella Yusef Uqasi, aṭas n izumal yesɛa. Musa Awagnun. Tura tella tsuta-agi d-yettenkaren akka, xeddmen yiwen leqdic, ad twehmeḍ, yella uswir lɛali. Iswa yuli mliḥ mliḥ, nekkini d wid yumnen, lukan d-yellan kra isefra, lukan ten-id-suqlen akken ilaq lḥal, ad sɛun amkan-nsen di tmedyazt tagraɣlant, d'ailleurs, ass-agi, Lḥemdullah, nettwali imedyazen-nneɣ ala ssuffuɣen tamedyazt-nsen ɣer tmura tiberraniyin s ttawil-agi l'internet, wakken ala d-ssuffuɣen daɣen tiktabin-nsen, ama di Fransa, ama di Marikan, ama di tmura nniḍen. D ayen i d-yettaken mliḥ tabɣest i wakken ad nkemmel wa neddu deg ubrid-agi. Ma d tameggarut-agi, Ḥsen, nehda-tt i wid ixeǧǧen akken di lehlak-agi akked tmes. Akked tmes, axaṭer nsemma-yas continuer à rêver en poésie et en musique, ilaq ad nkemmel asirem s tmedyazt, Ah bah oui, d uẓawan. Teẓriḍ, aẓawan, mi ara t-yel s usefru, yetteffeɣ-d d lḥaǧa lɛali. Xaṭer ṣṣeḥ nettwaqraḥ, mḥala ddunit tettkemmil daɣen, ilaq ad neṭṭef tirmi, akka ddunit tettkemmil. Ah bah oui, ilaq ara teḥbes ddunit, ilaq ad nkemmel ad nessirem, wa nergu, wa nkemmel. Nexdem-as tajmilt daɣen i winnat, Arezqi Meɣrisi, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, amyurar-nni n JSK i d-yeǧǧan daɣen ikit later-is di teqbaylit-nneɣ, di JSK, di tmaziɣt-nneɣ, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Ad nuɣal alamma d inebgi-nneɣ nniḍen, gma-tneɣ Muḥemmed Neccaf. Dɣa akka, d win daɣen i yettruḥun ɣer rradyuwat, ɣer tiliẓriwat et tout. D acu d-tewwiḍ di tegnatin-agi? D tirmiyin n waṭas, acu i d-yerran s annar mliḥ, ddreɣ-d seg dinna mi kecmeɣ le récital amezwaru, mbeɛd tifaskiwin. Déjà, uɣaleɣ-d s annar n tmedyazt, u ṣeggmeɣ tamedyazt-iw, nekk ɣur-i. Tḥefḍeḍ-d, nlemmed-d irkelli. Lemdeɣ-d aṭas i d-lemdeɣ. Ad nelmed alamma nemmut. Déjà, tuɣal-nni-d uɣaleɣ s annar d yiwen. Ur rniɣ ṣeggmeɣ tamedyazt-iw, nekk ɣur-i ṣeggmeɣ. Tewwiḍ-d tirmitin nniḍen. I leqdic ass-agi di temnaḍt n Tubiret, d acu ad tiniḍ? Cwiya akkagi, bon, iseggasen-agi ineggura, s la maladie-agi fi d-nehḍer akkagi, aṭṭan-agi neḥbes akk-lli. Nqeddec teswiɛt-agi, aql-aɣ zgiɣ di temkarḍit Tamkarḍit n Tubiret. Tagejdant, Saɛid Ɛli Rabaḥ. Nettqeṣṣir dinna, nxeddem am di, nseklas dinna, nessexdem-it deg usebter n Facebook, la bibliothèque. Ilha mliḥ. Balak ahat tettwaliḍ. Mais bien sûr, d leḥbab akk i yellan dinna. Vous êtes amis, waqila di la bibliothèque. Voilà, nettqeṣṣir akka cwiya, quoi, ur neṭṭis ara. Mais lukan ad k-iniɣ daɣen tura, Dda Muḥemmed, ad ɣ-d-ḥkuḍ ɣef temẓi, acku ad ɣ-tt-id-ḥkuḍ s usefru. Ah oui, xaṭer tura amek ara tili talɣa, amek ara tili tmeɣrut? Xaṭer nekk iḍelli kan i d-luleɣ, iḍelli kan. Amek i k-yufeg ucebbub ihi? Neɣ akka i d-luleḍ? Ah, d aḍu kan i d-iɛeddan. D aḍu kan i d-iɛeddan yewwi. Amḥala, amek i k-qqaren? Aḍu mi ara d-iɛeddi. Mi ara d-iɛeddi ɣef izeǧǧigen, yettawi-d rriḥa. I mi ara d-iɛeddi ɣef ugudu, d acu d-yettawi? Yettawi-d lfuḥ. Ṣafi keččini yewwi-yak-d akk ijeǧǧigen-nni, yekker iruḥ. Yeǧǧa-yak-d leɛṭer. Yeshel-as kullec. Allah ibarek, en tout cas, nekkni amɣar ɣur-neɣ d tirmitin, amɣar d leɛqel, amɣar d rrzana, amɣar d tudert. Wa nsuf yis-k, serreḥ-d i usefru ɣef temẓi. Mačči s temɣer i d amɣar, iwɛer win i yernin ɣas ass-a di 18 n sna i leɛmer-is, ma yeṭṭef usu d win i d amɣar. D win i d amɣar. Voilà. Ɛeddaɣ-d seg-s, qqimeɣ am ccher u 15 yum deg usu, ɣliɣ-d akk ɛniɣ. Ah, bah, alḥemdulillah. Donc, ass-nni faqeɣ, c'était en 2013. D acu i yewɛer wusu. Voilà. Donc, ass-nni faqeɣ iman-iw d amɣar. Mais asmi ffɣeɣ en retraite à 60 ans, ugiɣ ad ffɣeɣ. Seqqar amek d amɣar nekkini. Ah ben, acu k-yerran d amɣar? D acebbub kan i k-yufgen. Mačči d aɣbel. Ihi, atan slet-as-id i usefru Temẓi-w. Asefru Temẓi-w. Temẓi-w tɛedda am targit, ur d as-d-wwiɣ s lexbar. Ussan yeddan di talwit, ssawḍen-iyi-d ɣer temɣer, tezzi-d fell-i ddunit, amzun tebɣa ad d-terr ttaṛ. Tezzi-d fell-i ddunit, amzun tebɣa ad d-terr ttaṛ. Amzun tebɣa ad d-terr ttaṛ, yal lɛib la d-yettnulfu. Seg uqerru yufeg-iyi ccɛer, allaɣ yeḥfa ur iceffu. Uglan ǧǧan aɣesmar, tagecrirt tebɣa asteɛfu. Uglan ǧǧan aɣesmar, tagecrirt tebɣa asgunfu. Tameẓẓuɣt ikcem-itt zzhir, calwaw yeɣli-d ɣef wallen. Tazmert tezga tettwexxir, ur d-iggri ufud i yiɣallen. Ma d ul, irkeb-it lḥir, 20 a wi d-yuɣalen. Ma d ul, irkeb-it lḥir, 20 a wi d-yuɣalen. Lliɣ s tayet tthuzzuɣ, ɣileɣ ad iyi-tdum temẓi. Aḍu d-ihubben ad dduɣ, tizi tefka-yi tizi, zgiɣ qellɛeɣ ur teẓẓuɣ, ziɣ zzman yes-i yettezzi. I kečč, a win deg ur tfat, d temẓi-inek i d ras lmal. Amɣar-nni deg-s ur kkat, acḥal i yelḥa acḥal. Temẓi tecba tacemmat, mi ara terɣ ur d-tettuɣal. Lemmer temẓi di tessin, lemmer temẓi di tessin, lemmer temɣer di tezmir. Win iɛeddan 60, ur d-yettuɣal ɣer deffir. Tudert-nneɣ d timsirin, yelha wi ixeddmen lxir. Tanemmirt-ik, dɣa asefru-agi s lekmal-is d tamsirt i wid akk i ɣ-d-yesmeḥsisen, meɛna ur lliɣ ara d ilemẓi, aql-i deffir-k kan a Dda Muḥemmed, aql-i deffir-k. Ihi nekk mačči d amɣar. Bien sûr, mačči d amɣar, amɣar d winna yeṭṭef usu, wa t-yecfu Rebbi. I kečč a Ɛmiruc, ad teddiḍ ɣer yilmeẓyen neɣ ɣer yemɣaren? Ɣef leḥsab n ccib. Nekk, di tekti-inu d ilemẓi, akka. Di tfekka d alemmas. Xaṭer tura, qqaren-ak yal leɛmer yesɛa azal-is. Exactement. Xaṭer ad telḥu d tallit, axaṭer nezmer ara segmi tella yemma-s n ddunit, la maturité. Lukan ɣur-neɣ ad yawi yiwen la retraite, as-inin yeɛya, netta-nni ahat d taswiɛt-nni i deg wayen i yezmer ad yexdem aṭas n leqdicat. Ad d-yefk, nekkni madam tella tiktiwin deg unnar deg yidles, nettrebbi tiktiwin icebḥen, ilaq ad tent-nettleqqim, ad nekkes tebrek-agi. D annect-agi i d ddur ilaq ad yurar yal afennan, yal anaẓur, axaṭer netta d timetti, d lemri n tmetti. Ilaq ad d-nefk xas ulac asirem, ad d-nesnulfu. Akka i qqaren, ilaq ad nessirem wa ad nargu. Aṭas i ẓriɣ akkagi dɣa n yimyura, almi d asmi ffɣen la retraite, almi wwin asgunfu-nsen, ay bdan ttarun u suffɣen-d tiktabin, dɣa gar-asen Dda Ɛli Ǧennadi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yella gma-tneɣ Ḥsen Begric, ula d netta yessufeɣ-d aṭas n tektabin seg wasmi kan yebda i d-yeffeɣ la retraite, d wiyiḍ, d wiyiḍ. Donc, au contraire, ilaq ad s-nini, mi ara neffeɣ la retraite, imiren ara d-nestufu. Yella Nat Ḥanafi Caḥed, yexdem taktabt, 80 sna di leɛmer-is. Eh ben, dɣa, voilà, d yiwen, Docteur Caḥed, Allah ibarek, nehder fell-as ussan-agi, nettsellim fell-as dɣa, syagi, si Berbère Télévision. Daɣen, lukan ad ɛeddiɣ ɣer yiwen umeddakel-ik i yuɣalen d ameddakel-nneɣ, ula d nekkni, Ṭaher Bessaḥa, fi nettsellim, d yiwen n unaẓur i ixedmen aṭas, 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 aṭas i teqbaylit. Ɛerḍeɣ-t-id yakan ɣer dagi, ɣer tedwilt-agi, d win i ɣ-d-yewwin aṭas n lecɣal. Nehder-d ɣef aṭas n tlufa, ɣef aṭas n leqdicat i yexdem. Keččini daɣen d yiwen i la s-yettheggin yiwet n tejmilt. Yiwet n tejmilt, Dda Ṭaher, déjà ma tewleɛ, ma ad teẓreḍ ad tcerweḍ. Ad tcerweḍ, ouais. Tcerweḍ, d bab n tmusni, aṭas i d-yettak-iyi-d tayet, axaṭer iḍher-ak lḥal deg wannar-agi, tikwal ma ad d-tafeḍ iman-ik weḥd-k, ur yeshil ara. Dda Ṭaher am akka, anda terriḍ ad yexdem, d argaz bu tissas, d argaz n tmusni, nessaram yeɛni ad nili di ttiɛad wakken ad s-nerr tajmilt, axaṭer yuklal-itt aṭas, aṭas. Yuklal-itt mliḥ, mliḥ, d lɛebd i ttqadareɣ mliḥ, ama d netta s timmad-is, ama d leqdic-is, neɣ d lecɣal-is. Yezga-d ibedd-d yid-neɣ. Yezga-d ibedd-d yid-neɣ, tanemmirt-is, sslam-nneɣ fell-ak d ameqqran. A Dda Ṭaher, ad d-uɣaleɣ alamma d gma-tneɣ Muḥemmed Neccaf. Aṭas n isefra i yura, meɛna ar ass-a ur d-yeffiɣ kra. Ayɣer? Taluft-a deg dagi sin wala. Ah, ben oui, donc ass-agi ilaq, akken qqaren, ad d-greḍ afus-ik ɣer leɛrik, wa d-yeffeɣ leqdic-ik. Ɣas ma theggaḍ-d yakan sin wamuden i tserseḍ ɣer l'ONDA. L'ONDA, mana dagi. Mais ayɣer ur d-ffiɣen ara akka tura? Bon. Akken qqaren, xedmeɣ la protection avec la carte de droit d'auteur, xedmeɣ la protection, ɣas ad tessufɣeḍ ayen yellan akk aṭas. Ẓriɣ, mais maɛlic, awi-d ukan tura ad d-ffɣen. Est-ce que yella usirem akkagi ad d-ffɣen yidlisen-agi? Tikti tella deg uqerru. Mais ma tḥerrek ur ẓriɣ. Am usefru-agi, am usefru. Llan isefra xedmeɣ 3 ans ur kfan ara. Yella usefru xedmeɣ ṣṣbeḥ d akken ad yekfu. Ɣef leḥsab n tehregt, amek i d-tusa, amek nekkni nẓer belli aql-aɣ nettraǧu-k u nettraǧu idlisen-inek, imi akken qqaren, yal ayen ay yaru ufennan, yesɛa azal-is, yesɛa amkan-is, u neḥwaǧ-it. Daɣen, Muḥemmed Neccaf, deg yiwet n tfaska, mi d-nemlal akken, nqeṣṣer ɣef yiwet teqsiṭ akken i d-yeḍran lawan-nni di temnaḍt n Bwira, tuɣal mucaɛet mliḥ, mliḥ, taqsiṭ-nni n uqelwac. Turiḍ-d fell-as yiwen usefru, Akka, lawan-nni cfiɣ-d akkagi i widak i iruḥen ɣer uqelwac-agi, swan-d ayefki-ines, imi nnan-ak d ddwa. Kečči i yellan di Bwira, ahat twalaḍ aqelwac-agi? Wellah, ma teɣli-d l'occasion, ur twalaḍ ara, meɛna turiḍ-d fell-as asefru, ɣef leḥsab n wayen i k-d-nnan, ɣef leḥsab n wayen tesliḍ. D'ailleurs, l'énigme i yellan dagi, ur uriɣ asmi i yella iqeddec. Almi d après. Tettun medden, tettun medden, ẓer amek iḥerrek uqerruy. Eh bien, ihi, slet-as-id i usefru Aqelwac. D'ailleurs, bɣiɣ ad k-id-ḥkuɣ une petite anecdote. Ah bah oui. Cerkeɣ yiwet deg Udrar n Fad. Aseggas-agi, matalan, mbeɛd yezzi-d useggas, uɣaleɣ ɣer tfaska, ufiɣ-n Mass Maksem Zahir. Aḥbib-nneɣ, nettsellim fell-as dɣa. Ttsellim fell-as. Ufiɣ-n yella qbel ad tebdu tfaska, ihedder akked les participants, imedyazen i d-yusan. Donc, anwi s-yenna, nni-as imedyazen ttawin-d akk isental kif kif. Inṭeq-d Maksem, kini kecmeɣ, imar-nni kecmeɣ. Ini-as ala, ini-as aseggas yezrin, yusa-d ɣur-neɣ yiwen si Bwira, yiwi-d yiwen usefru akken isem-is Taqsiṭ Uqelwac, ini-as deg ssiman-iw d ayen i yi-iɛejben, ini-as surtout taggara. Donc mi d-yeffeɣ ɣer berra, nniɣ-as a monsieur Maksem, tanemmirt ɣef les compliments. Eh ben, c'est un témoignage. Ini-ak ur ẓriɣ akk telli d-yenna, ini-ak mačči nniɣ, ini-ak. Eh ben, d tanagit. Akka, yal amedyaz, mi ara d-yas ɣer tfaska neɣ deg wayen ara yaru, ilaq ad yeɛreḍ ad yili d netta. Ad d-yawi tikti-ines, ad d-yawi tamuɣli-ines, u ad yeɛreḍ ad d-yawi ula d aɣanib-ines neɣ talɣa-ines, ad tili d ayla-s, axaṭer akken qqaren Waɛraben, yal mi ara txalfeḍ ad tettwassneḍ. Ur ttɛaraḍ ara ad tiliḍ d wayeḍ, ili kan d kečč. Nekkini d'ailleurs, qqareɣ dayem, qqareɣ je suis feignant. Ur ad qqimeɣ ɣer ṭṭabla, iniɣ ad aruɣ asefru. Ah, non. Ur d-ttas ara imir-nni. Sɛiɣ balak deux, trois akka mi neǧḥen. Asefru xedmeɣ tagrawla, ccɣel il m'a été demandé siwa arraz wis sin deg Iɛeẓẓugen. Ah, Allah ibarek. Et pourtant xedmeɣ, ḍelben-iyi-d asefru n tegrawla, ur sɛiɣ ara, mbeɛd. Mi daɣen ad tafeḍ iḥuza-k ar daxel qbel. Eh ben, asmi t-xedmeɣ, eh ben, deg Iɛeẓẓugen, asmi nxedem Association des enfants de Moudjahidine. Dinna xedmeɣ, t'es classé deuxième. Eh ben, alḥemdulillah, ayen yelhan yelha. Donc, ur sɛiɣ ara isefra sur commande nekkini. Ula d nekk ur zmireɣ ara. Ur sɛiɣ isefra. Am wagi, kan kiniɣ di la journée, tura wagi ad Serreḥ-as-id ad yili di lxaṭer-nwen, kenwi d-yettɣaman. D acu kan, kini ad d-iniɣ, qbel ad ɣreɣ asefru, ay semḥen, d'ailleurs ḍelbeɣ ssmaḥ di taggara usefru, ur t-uriɣ ara i teḍsa. Medden fkan-as udem-agi n teḍsa. Mi d ayen yellan i d-tenniḍ. Nekk nniɣ-d un constat, akken qqaren s trumit, acu yeḍran, amek i, la xaṭer neqqar s teqbaylit, win yeddem wasif, ad yeṭṭef di tzut. Exactement. Atan ɣur-wen bla leɛḍil, taqsiṭ uqelwac. Nnan inulfa-d uqelwac, win iteẓẓgen ayefki. Yerna seg-s akkin ulac, yal lehlak la t-ittdawi. Dɣa hemlen-d yakk leɛrac, kul wa d lehlak i d-yewwi. Ṭṭfen-d abrid ɣer Semmac, lefjer i d-bdan tikli. Kra yusa-d si Lḥerrac, wiyaḍ usan-d si Micli. Ɣas ma wwḍen-d meqbel 12, dinna ad rǧun aḥuli. Aḥuli mazal yeɛya, aṭas i yexdem iḍelli. Bab-is akka i ɣ-d-yenna, nekni nedda di lebɣi, ad neṣber, terra tmara, yak d ddwa i nettnadi. Ddwa d ayen isehlen, tiqit uyefki deg ufenǧal. Mi t-iswa win ihelken, lehlak-is ur t-mazal. Ma d win mu kkawen ifadden, s wass-is ad yettazzal. Tamacahut-iw tekfa. Yal yiwen yufa lebɣi-s. Bab n wexxam yestenfeɛ. Deg uqelwac yečča aɣrum-is. Amuḍin inuda ɣef ccfa, meɛdur ijerreb zzher-is. A wid d-wwiɣ di teqsiṭ, a wid d-wwiɣ di teqsiṭ, ttxil-wat surfet-iyi. Wamma win mu heddreɣ ɣer tiṭ, yebɣa s yes-s ad iwali, nebɣa kan ad neḍs cwiṭ, tiyita d yiwen ur telli. Tanemmirt a Dda Muḥemmed, akka d ayen i d-yeḍran. Acu n useggas akken i d-yeḍra à peu près? Bon, avant 2000, tu vois, waqil uriɣ-t en 2007 i t-uriɣ nekkini, donc zeɛma d 7 ans après. Eh ben voilà, d yiwet n Avant 2000 neɣ 2000 i yexdem akka. D yiwet n tedyant f ayeg i yuzzel wawal mliḥ. Waṭas, aṭas i d-iruḥen akkagi ɣer dinna. Nekk llan wid ssneɣ akkagi, cfiɣ-asen-d, ruḥen-d, swan-d ayefki-agi nsen, ttnadin. Ttnadin ɣef ccfa. Akka, wa yeḥla, wayeḍ ala, l'essentiel. D ayen i d-nniɣ. Voilà, yiwen inuda ɣef ddwa-is. Ad nuɣal ɣer gma-tneɣ Ṭaher Bessaḥa. Dɣa deg yiwen usefru swayes i d-yettekka di l'anthologie-agi i d-tjemɛeḍ akkagi keččini, asefsu n tmedyazt. Ad d-ɣreɣ, meqqer ciṭuḥ, ad d-ɣreɣ tukkist. Tukkist akkagi. Llan sin iberdan i yiwen, awi-t ma ur tebɣiḍ anef-as, ziɣ ula deg ulawen, asmi ten-yeǧǧa layas, d allaɣ Dlaɣ ɣef wid yemmuten, ufiɣ la heddren fell-as, ufiɣ la heddren fell-as. Ssaramen mazal kra, asyax ihudden ak tilas, mazal yetthuddu ar tura, ɣas bennu am yiḍ am wass. Tukkist d Tanemmirt, dagi d yiwet n tukkist seg yiwen usefru n gma-tneɣ Ṭaher Bessaḥa, Bessaḥa. Yellan di Bgayet, fi nettsellim aṭas, aṭas. Daɣen, gar wayen yura Muḥemmed Neccaf, yella wanda i tettekkaḍ akked imedyazen nniḍen bac akken ad d-txedmem yiwen usefru. Isem-is usefru-agi? D asefru xedmeɣ nekkini. Mi txedmeḍ-t-id akked wiyaḍ. Teɣli-d l'occasion, xedmeɣ-t deux fois, xedmeɣ la radio n Bwira akked l'animatrice, iman-is, ad tt-id-nedder, nsell fell-as, Zahra Fadli. Dɣa nettsellim fell-as ula d nettat. Allah ibarek, ula d nettat weɛdeɣ-tt akken ad d-tili d tinebgit dagi. Teɣli-d l'occasion, mlileɣ akked Ṭabu Fazia, daɣen nemlal-d, nettsellim fell-as ula d nettat. Nemlal-d Tergan di tfaska n 8 mars, yefka-tt-id Rebbi, dɣa fkiɣ-as les couplets-agi, nniɣ-as nexdem montage nekk yid-m. D ayen igerrzen, ḥemmleɣ mi ara yili, mi ara dduklen iɣallen, mi ara dduklen leṣwat di leqdic adelsan, ama gar ifennanen, ama gar imedyazen, d wid yettɣennin, d widak akk i d-yettekkan deg wannar-agi. Dɣa ɣreɣ-d akkagi ciṭuḥ deg usefru-agi umi tsemmaḍ Inebran. Donc asefru-agi nekkini xemmeɣ-as, lukan ad t-afeɣ amek ad xemmeɣ, c'est un montage poétique, axaṭer llan rebɛa tseddarin. D dderya i d-iḥekkun. Umbeɛd, il y a un justificatif n ubabat. Umbeɛd, ayen ɛeddi n tmeṭṭut. Gar warrac d tmeṭṭut d baba-s. Atan ihi wawal ɣur-k, a Dda Muḥemmed. Semmaɣ-as Inebran. Akka i s-yehwa i baba, yezweǧ, yerwi-d tis snat. Asmi i s-yebra i yemma, nekni neggra-d di lmeḥnat, ur neẓri d anwa i d ssebba, ma d netta neɣ d nettat. Nuɣal d iberraniyen di lḥara deg i d-nlul, amzun ur ɣ-yessin yiwen i terriḍ ar daxel ay ul. Neggra-d necbi igujilen, yiwen ur d aɣ-d-yettmuqul. Bab ur ɣ-yeɛqil d arraw-is, tekfa seg wudem-is taḍsa. Nettat, nekni d irbiben-is, fell-aneɣ ur tṛebba tasa. Yal wa yelha d ccɣel-is, tiyita deg-neɣ ad treṣṣa. D acu d ssebba n waya? Tadukli acḥal d aseggas, alarmi d-ɣur-n dderya ferqen ur yeddi d gma-s, d nutni umi tɣab nniya, ma d nekni hudden-aɣ lsas. Baba yenna: Ssebba d yemma-twen, tesɛa-ken tura kenwi. Ɣur-i tessemɣi-d acciwen, lmux-is lebda yerwi, tudert yid-s d asawen, lehlak ur nesɛi amdawi. Yezga yekres wenyir-is, yezga fell-i yir wudem. Tezga tbeddu ur tris, si lehmum i d-tettagem. Amek ara dduɣ d ubrid-is, imi yekfa yid-s usirem? Yemma tenna: I nekk, i nekk d acu ara d-iniɣ? Argaz ijaḥ ṛṛay-is, teǧǧa-yi tezmert ɣliɣ, fell-i i yebri wallen-is, talwit yid-s ur tt-ufiɣ, yufa-d abrid i zzwaǧ-is. Yettu d acu nesɛedda, yettu d acu nesɛedda asmi akken yezdi lqedd-iw. S wul-is yid-i yedda, d arraw-is i d arraw-iw, zzman fell-i mi iɛedda, s tayeḍ ixreb wussan-iw. Tanemmirt-ik, a Dda Muḥ, ɣef usefru-agi Inebran, wa k-iḥrez Rebbi. Amin. Keččini a Ɛmiruc, ukan ad k-iniɣ tura d acu i la ɣ-d-ttheggiḍ akkagi d isenfaren i wussan d-iteddun, i lechur i d-iteddun? Cakin aṭas, aṭas, mačči d kra, mačči. Ini-aɣ-d akkagi kra deg-sen. Nessaram kan ad, ma akka d-qqareɣ, d ttawilat i ixeddmen yal taɣawsa, axaṭer lebɣi ilaq ad tban d ttawilat. Ah ben, wagi d Dɣa d tiɣri i wid yesɛan akkaki lebɣi i wakken ad ɛawnen, ad fken afus n tallelt, d tiɣri ara sen-greɣ. Axaṭer ama d asefsu-agi, aql-i xeddmeɣ yiwen n usaru ɣef tejmaɛt n tmurt n Leqbayel deg umezruy. Sɛiɣ daɣen asaru nniḍen n ṣṣenf documentaire ɣef taddart-iw, Tawrirt Meqqran. Allah ibarek. Tella tizrigt tis xemsa, Festival Montagnard. Montagnard. Tella uṭṭun wis rebɛa, tizrigt tis rebɛa unebdu s tmedyazt d uẓawan, ad xedmeɣ leqdic akka, les actes du café littéraire. Ana ǧemleɣ ayen yettwaxedmen akk di 10 snin, ad d-ssufɣeɣ ɣef sin yidlisen. Mi daɣen ad tettheggiḍ waqila rreḥba n wedlis. Rreḥba n wedlis n At Yiraten ad tt-xedmeɣ di lehna Rebbi deg waggur-agi n yulyu, axaṭer ad nuɣal ɣur-s, axaṭer nɛedda-tt si lcovid, aṭas n temsal i Deg wayeg neḥbes. Akkaki. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal alamma d Dda Muḥemmed, i keččini, d acu n isenfaren i la ɣ-d-tettheggiḍ akka tura? Teswiɛt-agi, akken nniɣ, teṭṭes tessirt ɣef uwren, akken neqqar. Bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ adlis-agi. Teswiɛt-agi, le déclic ur ɛad i iḥerrek. Teswiɛt-agi, sɛiɣ la chaîne YouTube, Muḥemmed Neccaf, wi yebɣa ad ikcem. Muḥemmed Neccaf. Donc, aql-i tettalimentiɣ, ur teccureɣ ara teswiɛt-agi, deg-s kra, kra kan. Tadwilin-agi daɣen tilivizyu, ncallah tagi, ncallah ad tt-id-nessekcem ɣur-s. D wayen i xedmeɣ les radios, Eh ben, igerrez mliḥ. Kra les vidéos xedmeɣ nekk personnellement, c'est avec mon propre appareil, netta d tafeskiwin. Eh ben, Allah ibarek. Ɛmiruc, ma yella win fayeg tebɣiḍ ad tsellmeḍ, atan awal ɣur-k. Fayeg ad sellmeɣ d wid i d-yettilin, zgan ɣef yidis-iw, ama d Tufiq Buzegza, ama d Xaled Nana Belxuǧa, i d-yettilin aṭas i lmendad. Tella uɣerbaz Yura School, illa Ɛebdelkrim Serbaḥ, Racid Mizidi, d Ɛli Marakab, d waṭas nniḍen. Nekkini deg tiɣra-inu, ilaq ad nettwali s tmuɣli zeddigen ifennanen, axaṭer leqdic-agi ad t-id-ttawadeɣ, timetti i yettaken azagur-is i yidles, ur tezmir ad taẓ ar zdat. Tanemmirt-ik. Voilà. I keččini, Dda Muḥ, anwa f i tebɣiḍ ad tsellmeḍ? Ba, ad nsellem akk ɣef wigad i ɣ-d-yettwalin di tedwilt-agi, ncallah. La famille-inu yellan di Tubiret, wi yellan deg Iwaḍiyen, deg At Rgan, Agni Yeɣran s umata, fell-i. Eh ben, imyazen s umata. Eh ben, oui, nekkini, si lǧiha-w ad sellmeɣ ɣef Smaɛil Lakḥal, mmi-s n Wakli, dɣa d mmi-s n Tubiret. U sslam-iw daɣen fell-awen kunwi i d-yettɣaman yid-neɣ yal ddurt di tedwilt-nneɣ Tiɣri n umedyaz, akken ara snemmreɣ aṭas gma-tneɣ Milud Lasal, i la ɣ-d-yettgerrizen tignatin tiwellafin akken ad wen-teɛǧeb tedwilt-agi. Ǧǧiɣ-awen sser d liser. Semḥ-iyi kan. Bɣiɣ ad tt-hduɣ akk i yimedyazen yefkan laman, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant, mazal xir ar zdat. Tanemmirt. Donc, asefsu n tmedyazt i d-yexdem Ɛmiruc Malek, atan yehda-yawen-t-id akk i kunwi ay imedyazen i igan deg-s laman u tettekkam-d deg-s, u nekkini gar-asen. Donc, tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt, ad wen-fkeɣ ttiɛad di tedwilt nniḍen, d inebgawen nniḍen, si yal tamaḍt n tmurt-nneɣ. Ar tufat.